Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mititipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. At antimu rin pu, paganaka mi, isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shields anggang mayari ya pu ing kekatamung misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mititipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Immaculate Heart Charismatic Community for their 40th year anniversary, Krista Marie Alvarez, Leonard Gregory Alvarez, Josie Alvarez, Knead and Fold Spa for their 11th anniversary, Rosalina Bukud, Emeline Bukud, Frances Ann Bukud, Mr. and Mrs. Nilo Macabodbod and family, Darwin Timbol, Dario Timbol, Alfie Timbol, Celeste Timbol, Gloria Timbol, Danilo Timbol, Teresita Garcia, Aida Garcia, Victor Garcia, Leonarda Franco, Janet Diaz and family, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Margox Calara, Colin Pangilinan. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kari Hilaria Capulong, Irene Capulong, Carlo Capulong, Marisa Concepcion, Ana Concepcion, Corazon Cuellar, Neil John Diaz, Casiano Matito Jr. Para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family, para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Ani Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siopongco, Manuel Bautista. Para king kayadwanan da at pamarantabe ning Banal a Espiritu, karing pamilya at kakaluguran nang Among Noli, Among Meg, Among Mark, at Among Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Nelson Aison and family, Reginald James Sembrano and family, Kenchi Lazatin, Catalino Reyes, DMI, Daughters of Mary Immaculate and their families, Danting family, Cobacub family, Carino family. For good health and protection of Alex, Lair Paras, Aleri, Mirla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Bituin, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Miguelio, Sister Mirna Lois Salas, Helmi, Luises, Kyla, and EJ Bituin, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Bituin, Bernie, Jing, Jep and Miko Bituin, Jeannie, Mikey, Calum Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Bituin, Lou, Vicky Bituin, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Bituin, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsley, Cory Windorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan Quinco, Eva Palma and family, Seni Capili and family, Abigail Sofia, Alex Dorset, Gloria Cabugayan, Vicky Ramirez. Para king malalagwang kapaldanan da di Tang Pio and Bang Auring Bituin, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Takahiro Nohara, Teruo Funabashi, Gladime Katakian, Mina Nohara, Aurora Rojas, Marlon De Jesus, Alan John Duway, Rosie Cochicho. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalbo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siapongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia Ayus Wico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Berlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Juanita Lulu Mangune, Conrado and Estrella, Edgardo Hermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sigat, Teresita Sigat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum Bituin, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Israel Basiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Renato de Vera, Bernardo de Vera, Bernardo de Vera Jr., Bernardo de Vera Sr., Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Carmelito Malyari Jr., Adrian Pangilinan, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Patio, Pastor Vivar Jr., Remedios Cruz Vivar, Pastor Vivar Sr., Jonisimo Braga, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Carmen Dizon de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto de la Cruz and Bienvenido, Vivencio Ginto, Raquel Ginto, Rose Eller Canda, Roberto David Tayag, Jesusa Lim Tayag, Leopoldo Colle, Patrocenia Cole, Corazon Cole, Benita Yap, Ellen Songco, Leopoldo Salazar Sr., Alexander Pante, Pilar Francisco, Bienvenido Singyan Malyari, Virginia Garcia, Fidel Garcia, Marites Bayona, Sofia Malyari, Rufino Mercado, Josema Mercado, Epifanio Deirit, Felicidad Malyari, Paz Duya, Ruben Duya, Gavino Tolentino, Rufo Malyari, Amado Malyari, Delson Duya, Leticia Salonga, Cecilia Nulud Ang, Cecilia Nulud. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Kinaryo kang Apung Mamakalulu. September 12, Day 4, para miral ing masabal paintungul king worldwide vaccination program at ayabut tamu ing pagnasan a herd immunity. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, siklaud tamu pu. Amen. O Jesus, pibata mu ing maragul a kasakitan bang kayan ya ing krus ning ketawan, at ikami milinan keng masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding lasi pamemarusa keka, pinaku ra ka king krus, antimong metung a kriminal, kinawa kang danum at ding tampalasan, dininan da kang aslam a semutan at du. Iti namang kalibakan da't pamamalka ra keka, yeng minye kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryo, tikyan da ka ring alagad mu. Kayabe ya ing Indung Birhen Maria, tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mu manalua, ala king tatangis keka karing kasalanan mi. King kapamilatan ning Birhen Maria, aduan ming patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat ding amanu mung Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing sarili ku. Ing tabing ning templo megabak ya, ing yatu medalumdum ya, ding memarusa keka miyatdanan lang takut. Dapot king kamatayan mu, Ginu, dininan mu keng bayung bie at sikanan, para tuking mipnung katapatan keka, at midinan da ke king pamanalakad mung pasibayu ibat karing mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Ding limang sugat nang Jesus. King sugat nang bitis nang kaili, sasamban da ka pu, o kabanal-banalan a sugat ning bitis nang kaili ning Ginu kung Jesucristo. Pasalamat ku keka uling pibata me king uli ku, at pauli ning dayang bibu mu uli niting sugat mu, panigapu ku, o Jesus ku. Pagkamalan mu ku pung metung a mabie kasalpantayanan at ipatawad mu ing sira nang panlakad ning bie kung milabas. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning bitis nang manan. Sasamban da ka pu kabanal-banalan a sugat ning bitis nang wanan ning Ginu kung Jesucristo, at pauli ning sakit a pibata mu kaniti, panigapu ku, o menatbus kaku. Sugatan me ing kaladua ku king paku ning sinta mu. Pagkalaman mu ku pung metung a matibe a kapanaligan, at ing grasyang tuntun king kapilan man king dalan ning mal mung kautusan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning gamat nang kaili. Sasamban ke pu, o kalugud-lugud a Jesus ko, ing mal a sugat ning gamat mung kaili, at pasalamat ku keka uling tinggap me uli ning lugud mu kaku, alang-alang king dayang bibu mu uli na. Pagkamalan mu kung metung a malablab a kapalsintan, at ipatawad mu ing sablang kapanalangsangan ku keka king sawil kung dapat. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning gamat nang wanan. Sasamban ke pu, O Jesus ko, ing kakamal-kamalan a sugat ning gamat mung wanan. Pasalamat ku keka, uling pibata me uli ning sinta mu, at paglunusan ku mu naman ing sakit a piyaku mu, piyaku ning malugud mung Indu, uli ning sugat mu. Patawaran mu ku, Ginu ku, at pagkalam mu kaku ing grasyang mibili ku king aldo ning pamanakum king gamat mung wanan, kayabe ding pinili mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King sugat ning katalindikingan nang Jesus. Sasamban da ka kalugud-lugud a sugat ning katalindikingan nang Jesus, o Ninung malyaring mie kabang panaun, kanyang banal a santungan, kanyang kakamal-kamalan a pusu, a nu la makasaut painawa ding sablang mepili. Alang-alang king mayulagang daya at danum, a sinibul kanyang katalindikingan, a mibuklat king tandus uli ning sinta mu, at pauli na ning malaing sundang a menaglus king pusu nang Maria. Pagkalam mu kaku, Ginu ku, ing patawad king sablang kasalanan ku, at ing pamagparati king kasuyuan keka king kaba ning bie ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Dapat kapaglarinan, uli ning kasalanan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapaliwasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kamua at pamagtaniman. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang pamangilin at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kanawangan ampon eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kaynan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan karing parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding miasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kabandayan ding pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiosos at birhenes a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning keyalang galang karing pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning marok a pamanggamit karing sakramentos. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring miyayaliwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring banal a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring pakakalulung maghingalu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralang kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing aslag ding divinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Itan ikala me king pasbul ning tabernakulo ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ing makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampong king kapanalangsangan a daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang makimate king sinta mu. Yanasa. Panalangin king kalimang aldo. Apung mamakalulu, atin na ku na naman king mal mung arapan, uling e ku sasawang Panalangin king kapat a aldo. Apung mamakalulu, sibul ning miralakdak a lukud, kukumpisal ku at tatanggapan ing metung kung taung makasalanan, dururut ku pu ngeni arapan mu, bang misan pa maus king pusu mung mapamakalulu. Para king kailangan ning kakung bie Kristiano, pakipanalangin ku la naman ding kalupa kung taung makasalanan, bang misip lang magbalik lub keka. Aslagan mu pu kaisipan bang akit da ing katutuan, at maging mabie na lang miyembru ning kekang banal a kapulungan. Keti sulip painturu king ligaya mu banua, pauli na naman pu ning lugud mu, pagparalan pu ku kekayu. Ing gawan yu kung alipan ning kekang grasya, bang ing diablo e na ku adaig king tuksu at kapahamakan. Sasalpantaya ku keka, O Jesus, at balu ku king ninuman ing anting matibe kasalpantayanan, e me pabustan kapilanman, at patalakaran me, mie pasibayu ibat karin mete. Panayan ku pu iti ating malyari kanaku at king kanakung pamilya, potang miras na ing tauling panaun. Amen. Tauling panalangin. O Ginu kung Dios, mayupayang Ibpa, uyap na pu ning e matating pakamal mu karing kekang lelangan, pepabal me kekami ing Ginu ming Jesucristo bang maging sulu ne ning bie. Ing keyang penaral migdalang kasalpantayanan kekami, painturu king kekang ligaya. Ginu kung Dios, saupan yu ku pung tuntun king dalan a makapagkalam bie, at lungub king pasbul a makiput. Ipagkalam mu pu kaku ing mal mung bendisyun, ba kung aligtasan ing dewakan ning yatu, at daptan itang makauli kanaku, at para kung tau king kayarian mu. At purian da ka at parangalan kapilanman. Kanita, maging marapat na ku mang manyawad king kapagnasan ku kaniting kinaryo. Panigunang, ing larawan ning Apung Mamakalulu, ya ing larawan nang Jesus a makaburul ing Santo Entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya menatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanalakad nang pasibayu, ibat karing mete ning resurrection. Ing lungkut ning tau, e ya sana mapupus king pamagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na, at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus king tula, e ya mapupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king resurrection ning Ginu. Talakad tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Ngening aldo, pagmasusyan taya ing ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isundu tamu pu ing pamangadi tamu para karing e gana-ganang masakit, antimurin ding frontliners, ding mete na pauli na ning COVID-19. At ngening aldo iti, ing intensyon, metung pu karing intentions tamu, ya pin ing paramiran ing masabal paintungul king worldwide vaccination program at ayabut tamu ing pagnasan a herd immunity. Miproteksyonan la ngan sana ding eganaganang tau laban king COVID-19. At ing makagawa pu kaniti yapin ing Dios, ing Apung mamakalulu. Siyempre pu king saup da ring manungkulan at itamu pu makisanmetung tamu karela. King ebanghelyu ngeni damdaman tamu ninu ing Kristo at ninu ing Kristiyanu. Ninu ing Kristo at ninu ing Kristiyanu. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginung Jesus, pepatawaran mi i Pedro kaybat na kang sikwil. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, e me inatulan ing babaing merakap makipangalugud, nune inusukan meng e na mikasalang pasibayu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mibangun kang pasibayu kaybat ning atlung aldo, at ipangaku mung akit mi ing bie kayabe mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king dewakan at kamatayan, at tairan mu kami painturu king ganap at alang anggang bie. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kukutang na kekami ngeni ning Anak mung i Jesus, nung ninu ya at nung nanu ing kabaldugan na king bie mi. Saupan mu keng makakilala kaya kapamilatan ning pamakirake mi king mismung bie nang mipnung lugud, angga king kapupusan at king alang kaimutan nang pamanyuyu, pati na king keyang krus. Kapamilatan na niti, maging kakaluguran na ke sana ikeng tinakman kaya anting bie na ning bie mi. At kambe na, maging talasuyu kami king metung at metung at keka, O Dios ming mabie. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut ke ya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan, inyang inumis da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at tigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kaku babie kasopan. Siniknangan ku ing lub ku ban apibata ku la, balu ku king e milako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub a bisang mandalum kanaku. Bustan yung munta kami king husgadu, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios ya ing mismung maglualu kanaku, ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King arap ning Ginu, karin ku mibiebie. King arap ning Ginu, karin ku mabiebie. Kaluguran ke ing Ginu, uling pakiramdaman na ku ning manalangin ku. Pakiramdaman na ku ning mamaus ku keya, inya ya ing kanakung ausan, anggang atin kung pangisnawa. King arap ning Ginu, karin ku mabiebie. Inyang miras ku king bingit na ning kamatayan, at tatalnan na ning Sheol a karinan, mikatmuan kung takut ampong kaligaligan. Kanita minaus ku king lagyu ning Ginu, ngaku, O Ginu, pagparalampu ku, ligtas mu ku. King arap ning Ginu, karin ku mabiebie. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu detang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kanaku sinagip. King arap ning Ginu, karin ku mabiebie. Linigtas na ku king kamatayan, ing lua kung mamagus pinulis na ngan, at e na ku pepaburen meraig king kabiguan, king arap ning Ginu, karin ku mibiebie. King arap ning Ginu, karin ku mabiebie. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na, e na naman patutuanan iti? Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Halimbawa, ating kapatad a mengailangan imalan at alang apangan, nanung kwenta na ning sabian mu keya, sopan na ka sa ning Dios? E ka paidimla at mangan ka sanang masalese, nung e mu ne man dirinan imalan a isulud na at kanan a panulu nang danup? Makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, ika atin kang kasalpantayanan, aku naman atin kung dapat. Ing pakibat ku naman keya anti kaniti, ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala nanumang dapat, at ipakit ku naman keka king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Para kanaku, ing bukud kung apagmaragul, apin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo, uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe ra ding alagad na, papunta king balen na ning Cesarea de Felipe. Kabang lalakad la king dalan, nganang kinutang karing alagad na, "King palage ra ring tau, ninu kanu aku?" Ngarang mekibat, "Sasabian da ring aliwa king ika i Juan a Maminyag. Sasabian da naman ding aliwa king ika i Elias. At sasabian da naman ding aliwa pa king metung ka karing propeta. Dapot ikayu naman, keng palage yu, ninu aku?" Nganang kinutang karela. "Ika ing Kristo," nganang Pedro. Kaybat na nita, penabilin na karela king e ra panyabian iti kaninuman. Pigmulan na lang tirung Jesus ding keyang alagad, ngana, "Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak na ning Tau. Isakwil de ring makatua na ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Papate re, dapot king katlung aldo subli yang mie." Malino nang sinabi karela iti. Kanita kewani neng Pedro i Jesus karing alagad at tinutul ya king sinabi na. Dapot inarapan na lang Jesus ding alagad na at sebian na ni Pedro, ngana, "Dumayu ka kanaku, Satanas! Ing isipan mu e king Dios, nune king tau." Pepalapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na. "Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman," ngana karela, "payalyan na ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman magnasang sagip king bie na, abating ne iti, at ninuman kabatingan king bie na, king uli ku, at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Good morning muna pu kareng atyu karing karelang pibale-bale. Good morning, kumusta na ko ngan pu? King saup na ning Apung Ginu, king lugud na at pakalulu, atyu tamu sana king mayap a kabilian. Aduan tamu king isundu na katamung poproteksyonan. Pero kailangan proteksyonan tamu muna naman sarili tamu. Potang, Ginu, proteksyonan mu kami. Kaybat e ka mag-face mask ampong face shield. Mituran ka pa mu rin agyang pang mangadi ka, ne pu? Agyang kabukas kang mangadi, nung e ka mag-face shield, face mask, mituran ka pa mu rin. Nanu pu ing kekatamung pegaralan inyang milabas a Domingo. Ditak mu pu ne kaybat isundu taya karing pamamasa ngeni. I Jesus, pepakayapan ne ing maklak at pipi. Maklak at pipi, mapalyaring physical, pepakayapan ne, at mapalyaring spiritual. Dakal la pu reng e makiramdam king amanu na ning Dios. Uling e la makiramdam, ala lang asabi. E da pakiramdaman ing mayap a balita, e ra pakiramdaman ing katutuan. Potang e ka bisang makiramdam king amanu na ning Dios, ala kang balung sabian. Potang e mu pakiramdaman ing katutuan, e mu apasiag ing katutuan. Nya kailangan pu makiramdam tamu, at ing pamakiramdam e mu keng balugbug. Makiramdam la mu na naman ding mata tamu. Makiramdam ya mu na naman ing pusu tamu. Alimbawa, atin kang ikit, mangailangan yang tau. Mangailangan ya. Makiramdam ka king kapamilatan na ning mata mu ampong pusu. E man magsalita, pero ikit me, mangailangan ya. Makiramdam ka, potang saupan me. E man pu migsalita, makiramdam tamu king kapamilatan ning akakit tamu. Penandaman mu itang keyang kabilian, e man magsalita, pero ikit mu at penandaman mu ing keyang kabilian. Makiramdam ka king kapamilatan da ring mata ampo pang pusu. Neng misan atin kang kasabi keng cellphone, "Kumusta na ka?" nga mu kaya. "Mayap ku," ngana. Kaybat nang sinabing mayap, kinyak ya. E ya mayap, makiramdam ka. Amen? Makiramdam tamu king kapamilatan da ring balugbug. Makiramdam tamu king kapamilatan da ring mata. Makiramdam tamu king kapamilatan ning pusu. Deng aliwa pu, pakiramdaman da mu itang buri rang damdaman. Ustung mitura na la, e da na buring damdaman. Makiramdam king Dios, makiramdam tamu mekad karing kekatamung political leaders, potang tutu ing sasabian da, at neng misan e tutu, makiramdam tamu karing pengari tamu. Karing pengari, makiramdam tamu, makiramdam tamu king Santa Iglesia, makiramdam tamu karing doktor. Atin pung metung a pasyente, lepitan ne ing doktor, migkonsulta ya king doktor, pane yang makatas a presyun, o mitas ing kayang cholesterol, mitas ing kayang triglyceride. Nanung sinabi na ning doktor? E ko pu mamangan mataba, ngana. E ko pu mamangan malat. Iwasan yu ing lalakad keng gabun, detang apat a bitis. Iwasan yu itang lalakad keng gabun, aduang bitis, nanu la pu reta? Babi, manuk, ne kaburi keng balat manuk, o mitas ka pin presyun. Nanu pu ing kanan ku, ngana, itang kakawe, ngana. Asan? Ay, nganang makanyan, manintun katang aliwang doktor, ngana. O ita, manintun katang aliwang doktor. Itang buri tamu mung damdaman, neng misan pu yang buri tamu, istung e ne makayakma keng buri tamu, lakwan taya. Minta ya king metung aliwang doktor. O makanyan mu na naman nang sinabi na, e ka mamangan mataba, e ka mamangan malat, ing kanan mu retang, e ka mamangan karetang lalakad keng gabun, apat a bitis, ampong aduang bitis, manuk, babi, manuk. Kaybat na nita pu, meko ne. Oneng ating doktora makai, magbisita karing pasyente. Misan pintalan ne ining pasyente na. Kalub nang makanyan, anting kekang amu, ngana keng kasambahay. O ita pu, ngana, atyu king swimming pool. Kasi sinabi na kakawe mu e. Nanung gagawan na king swimming pool? Tuturu ne pung kawe ing babi, ngana. O sinabi na kasi kakawe, ngeni tuturu neng kawe ing babi. Bang kanita makapangan ya babi. Makanyan pu, neng misan ing buri tang damdaman, ita mung buri tamu. Potang masakit ne ing kekatamung daramdaman, e ta na bisa. Pero neng misan ing masakit, ya ing makakayap. Munta tamu pu ngeni keng first reading. Ing first reading, ya pin ing sulat nang propeta Isaias. Sinulat ya pu lerawan ne ing Mesia, ing Kristo, ne? The suffering Messiah, the faithful servant of God, ya pin pu ing kekatamung Ginu. Lawen ye pu, the suffering servant, ya pin i Jesus. Ngana, e ku linaban o ginulut kaya, inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku, dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Dios babie yang kasaupan. The suffering servant, the Messiah, kaybat akit taya pu ngeni keng Ebanghelyo. Ing second reading, ngana, ing kasalpantayanan a alang mayap a dapat, baug ya at mete kasalpantayanan. Ing taung sasalpantaya, e ka mu pu maniwala king Dios, nune ipakit mu ing kekang kasalpantayanan king kapamilatan na ning mayap a dapat. Ngana keni, king second reading, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na e na naman patutuanan iti. Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, atin kang kapatad a mangailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu kaya, saupan na ka sana ning Dios? Atin kang kasalpantayanan, saupan me, paimalanan me, paimalanan kaybat pakanan me, o ita pu ing ating kasalpantayanan. Ne pu? Dinan meng pamangan, e mu mu sasabian, saupan na ka ning Dios. Nung atin kang kasalpantayanan, nung atin ka mu rin, saupan me. Mabie ing kasalpantayanan, e mete ing kasalpantayanan, paimalanan la ring lubas, at anti mu rin pakanan la ding danupan. Pota pung babie tamu, neng misan ing babie tamu, alimbawa, tatandanan ku pu nyang milakaran kami king Bacolor. Ating memie malan, o bating pemie rang imalan, ginukot ila keng resettlement, ing pepararalang imalan, mumu, ampo pang sapatos a high heels. Ne pu? E da naman nasulut ing mumu a tilu keng resettlement area, kaybat dinan mung mumu itang makabang imalan, kaybat matas ya kene. Kaybat ding sapatos, high heels, nanan mu keng resettlement deta. O ini pu, pakiramdaman ye, if you give that you cannot wear, If you give that you cannot eat, it is a decent way of throwing away, giving and making them trash cans. Potang babie ka itang apangan mu, potang babie ka itang kailangan da ring tau, neng misan ing babie ra yapin itang e ra na kailangan. Inya pin babie da ita uling e ra na kailangan. Dinan mung mumu, o mig-Santa Cruz na la mu. Ne pu? Ulitan ke pu, if you give that you cannot wear, if you give that you cannot eat, it is a decent way of throwing away, making them trash cans. Sung babie ka itang maulaga keka, itang gamitan da ring tau, itang agamit da ring tau, itang apangan da ring tau. Faith without good works is dead. Nya kailangan atin tamu pung mayap a dapat. Ing mayap tamung dapat, bunga ne ning kekatamung kasalpantayanan. Now we go to the gospel. Ninu ing Kristo? Ninu ing Kristiano? Kitnan nong Jesus dening alagad na, "Ninu kanu aku agpang kareng tau? Nanung sasabian da ring tau tungkul kanaku? Ninu aku?" Ating pekibat da pu reng alagad na, yapin, ika kanu i Juan Bautista, ika kanu i Elias, ding aliwa sasabian da ika i Elias, at metung kang propeta kanu. E la pu tinud. O ikayu, ngana karening alagad na, ninu aku? At mekibat ya i San Pedro, ika ing Kristo. Ika ing Kristo. Ing Kristo is a Greek word. Buri nang sabian, the Messiah. O ining sasabian nang propeta Isaias keng first reading. Ne pu? Ika ing Mesia, ika ing Kristo, ika ing linya na ning Dios, ika ing tinubud na ning Dios, ba mu kaming iligtas. O ita pu ing buri nang sabian ning Kristo, the anointed one, the one that was sent by God to save us. Tinud ya i San Pedro. O neng anya pung damdaman nang anyang tinud ya i San Pedro, ika ing Kristo. Ngeni, makananu na katamung iligtas ning Kristo? King keyang kasakitan, king keyang kamatayan, king keyang pamanyubling mebie. Makanyan ya pu, dumalan yang kasakitan ning Kristo, paten de, dapot king katlung aldo, subli yang mie. O ita ing Kristo, ligtas na katamung Kristo, king kapamilatan na ning keyang kasakitan, kamatayan, at pangasubling mebie, ala na pung aliwang paralan. Malyari na katamung iligtas Kristo, sabian na mu miligtas ko ngan, sabian na mu kumayap ko ngan, sabian na mu mipatawaran na ko ngan. Pero e pu makanyan ing paralan na ning kaligtasan. There is no shortcut to salvation. There is only one way to our salvation, the way of Jesus, His suffering, death, and resurrection. Inya pung damdaman nang San Pedro ita, ba ke lilwan ne i Jesus, e malyari keka yan, ngana. E malyari keka yan. Nanu pung sinabi nang Jesus kaya? Dumayu ka kanaku, Satanas. Uling ing isipan mu e king Dios, nune king tau. Bakit pu inaus ning Satanas? Sinabi ku nandin, metung mu pu ing paralan ning Dios para miligtas tamu, His suffering, His death, and resurrection. I Satanas, tatakut ya king kasakitan. I Satanas, tatakut ya king krus. I Satanas e na buri ing kasakitan. Nya istung e tamu buburing kasakitan king bie, lalung-lalu na king kasalpantayanan, kikimut ya i Satanas kekatamu. Alang shortcut keng salvation, alang shortcut keng success. There is only one way to salvation, the way of Jesus, the way of the cross, the way of suffering, and his death and his resurrection. I Satanas, e na buring kasakitan. Nya istung itamu pu e ta na buring kasakitan, lalung-lalu na keng kasalpantayanan, i Satanas, milub ne king pusu tamu. Bayu tamu managumpe, kasakitan pamu, nya pin ing tutuki na pung sabian, ing Kristiyanu, nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, o ini pu ing Kristiyanu, ating Kristo, at ating Kristiyanu, ding Kristiyanu, ila pin ding talatuki nang Kristo. Ninu ing tune talatuki nang Kristo? Ninu ing bisang tuki kang Kristo? Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, payalyan ne ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki kang Kristo. Deny oneself, carry your cross, and follow Jesus. O, yan ing Kristiyanu. Pero kekatamu pu, e taya buring krus. E tamu bisang magkasakit, lalung-lalu na keng kasalpantayanan. Potang keng, alimbawa, keng negosyu, keng obra, Ginu ku, kabukas mimisip la. Gawan at gawan da, pangaras keng kabiayan, pangaras keng obra, pangaras keng salapi, pangaras keng negosyu, malyari kang paipagal, magsakripisyu. Pero keng kasalpantayanan, ninung magsakripisyu? Ne pu? Ditak la mu, anya pin nganang Saint Therese of Avila, Ginu, bakit ditak la mung bisang tuki keka? Bakit ditak la mung bisang tuki keka? Balu na ne mu pu ing pakibat e. At nganang Saint Therese, anya pin ditak lang tutuki keka, uling ing babie mu krus. Ono kayang sinabi nang Jesus, ninuman ing tuki kanaku maging multi-milyonaryo. Tuki ta ngan, ale? Nung sinabi nang Jesus, mibandi ko ngan, maging multi-millionaire ko ngan istung tinuki tamu kang Jesus. Ginu ku, anggang matudtud la, migising la, agyang magobra la king bale, mamulai la, pangaras keng pibandian. Pero e pu makanyan, mibandi tamu king kasakitan. Nung e ko pu daralan kasakitan pauli ning kasalpantayanan, ulitan ke pu, nung e ko daralan kasakitan pauli na ning kasalpantayanan, you are not on the right path. Ing papunta king banua, papunta king Ginu, maskup ya ngana. Ing dalan maskup ya. Ing dalan papunta king kasiran, malualas ya. Amen? E taya buring krus. The cross is the symbol of suffering, but the cross is also the symbol of victory. Keni tamu managumpe, the cross is love, and love is the cross. Keni na pepakit Jesus ing keyang lugud. Nya ninuman pu ing bisang tuki kang Jesus, kailangan makasadya neng isakwil ing keyang sarili at pusanan ne ing keyang krus. Aldo-aldo, keni pu kang San Marcos ngana mu, payalyan ne ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus. San Marcos, San Lucas, aldo-aldo, ngana, isakwil me ing kekang sarili, pusanan me ing kekang krus, aldo-aldo. Amen. O yan pu ing Kristo, dumalan yang kasakitan, patente dapot subli yang mie, ing Kristiano, talatuki nang Kristo, isakwil me ing kekang sarili, pusanan me ing kekang krus, aldo-aldo, at tuki kang Jesus. Keng tutuking Domingo, ing Ebanghelyo pu, ninu ing pekamarangal dili keng kayarian na ning banua? Who is the greatest in the kingdom of God? Ninu ing marangal dili king kayarian na ning Dios? Keng pung tutuking Domingo, ing kekatamung pigunaman, pagaralan. Amen. Ipasiag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu ing ipaglualu na katamu at saupan ding sablang mangailangan kaya. Nga tamung manalangin, Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mo ring e makakilala king karelang Talapagligtas at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring kulang at tetagan mibiebie agpang king karelang kasalpantayanan at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring alang sapat a imalan a isulud at kulang a pamangan ban apawi ing karelang danup aldo-aldo at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapadurut karela at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring mamusan karing karelang krus a e man makibalu king ika ing tutukyan da at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring mibibili king panganib karing bie ra alang-alang keka at king ebanghelyo at ngaming manalangin. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Para karing medical frontliners, maging ganap no sana ning Ginu anti karelang gagampanan ing karelang kasuyuan karing sablang masakit, lalu na ding miyawa king virus, ipanalangin ta king Ginu. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Para karing frontliners, pulis, militar, ding talapamalita, ding manungkulan king gobyerno, at ding sablang susuyu king Santa Iglesia, midinan la sanang masikan a pamikakatawan anting susundu da ing karelang pamanyuyu king komunidad king kasalukuyan a pandemya, ipanalangin ta king Ginu. Ume ka Ginu at iligtas mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ring panalangin mi, uling maniwala ke keka, apatutuanan mi sana ing kekeng kasalpantayanan, kapamilatan na ning mayap a dapat. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung ngeni keti, magdalang kaligtasan karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at santo, kabang daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ing pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari, Father Meg, Father Mark, at Father Marvin. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pangadi tala pu ring eganaganang mesalanta king bagyu, ampo pangalbug ding alang tuknangan, ding alang apangan ngening kasalukuyan. Ikanta taya pu ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Peace be with you. Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng puestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Tapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan kung king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit karing sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting banal a Eukaristiyang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamisip, Antabayanan na ke sana at tairan tuntun king dalan ning kekang Espiritu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king panalangin nang Pope Francis king pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kange a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalakbo obra kekami, at siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni at nanung atyu kekami, ibat ngan keka at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan a daralanan mi, ya pin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru iting virus metung yang paralan mu balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik ke lub keka. Mananu na sang pauli na niting panalangin, misan metung ke pusu at mitaid king panalangin, manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpang e kasasawang manaya kekami, patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas mi ing amanu mu at mipaldan pa ring kaladua mi't katawan at ing mabilug a yatu. Iti aduan mi keka, O Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu saguli. We announce the start of the annual Cruzada ning Birhen La Naval de Angeles, which formally heralds the October Triple Fiesta season, especially the Fiestang La Naval of the Holy Rosary Parish, Angeles City. The Cruzada will cover the inclusive dates of September 15, ngeni pung daratang a Miyerkules, to September 30, 2021, Thursday, with Holy Masses celebrated at 6:30 a.m. at the Pisamban Maragul. In this year of Saint Joseph, we also gratefully welcome the first ever participation of HRP's holy image of Saint Joseph in the Cruzada. Traditionally, the Cruzada features the La Viajera of the Virgen La Naval de Angeles pilgrim image, herself visiting the Angeles barangays and chapel communities under the parish jurisdiction to promote dedication to the Holy Eucharist, devotion to the praying of the Holy Rosary, and extend parish catechetical and pastoral programs to communities and families, including children. However, due to the ongoing pandemic and to practice health and safety protocols, the Cruzada will be held exclusively inside the HRP Pisamban Maragul For the duration of the Cruzada 2021, selected chapel representatives with the images of their chapel patron saints will instead visit and join Our Lady of La Naval de Angeles in her home as per their assigned schedule and be one with other parishioners, devotees, and Angeleños in prayer and intentions. A special Marianihan, Bayanihan Kayabe i Maria, will be organized with the Cruzada for the benefit of our local frontliners in need of assistance. Pertinent details will be announced accordingly. The 6:30 a.m. Holy Masses during the Cruzada 2021 will be held with online live streaming via HRP official Facebook page and YouTube. Dakal pung salamat for your ardent, dedicated, and generous participation in our Cruzada ning Birhen 2021. Our Lady of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles, pray for us. Nung atin pung antimurin, Santo Rosario Chapel, raffle ticket sale. Atilu pu reng kapatad tamu kening Santo Rosario, a manimuna king bisitas tamu, uling papagawa de pu ing chapel king Santo Rosario, mamisali la pung ticket ketang lual. Ne? O yan pu, saup-saup tamu, bang kanita malagwa ya pung mayari ing chapel, kapilya king Santo Rosario, Barangay Santo Rosario. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Manatili kayu pu sanang tutuki keng protocol, ne? O yan, face mask, face shield. O, aku e ku ne sinulud ring makasalamin ku. Deng aliwa pu, tatas da la mu, e do bababa, balamu dekorasyun la mu. So, manatili tamu pang tutupad, ne? Mabilis ya pu ngeni ing Delta variant. Mabilis ya pu. Dakal la pung sasakit ngening kasalukuyan. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Talakad tamu para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pung manatili tamu pa karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kawun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan ding kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Mangalagul man ing alun, e ka lumug malumug, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, signan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, signan mu. Dalanan mapanganib, e ka malilitni, lalu